So hey guys, phung kaham, good morning. And tini ang Khumulwngo thanglainai, tabuk breakfast chai tongo. Mane chanai ta, chai ko, chai tong, mane chanai tabuk, chawi ang Khumulwngo thanai tini. Khumulwngo tamni bagwi thanai, biyang thanai Khumulwngo. देखो क्या क्या सामान लेके आए। ठीक है, मैं बाद में पूछूंगा। अंडा ना फूट जाए बस। Naidi ani pant tamo wngkha, tamo khaidi kha bo. Wngkha. कौन भेजा भाई? खाने के लिए भेजा। तंदुरुस्त रहो करके लीची, लीची भेजा। Wngkha tomato. अरे, तुम्हारे टोमेटो तो जवान हो गया, खा सकते हैं। Bono tokni bokhok, bokhok rikha naidi, bokhok, bokhorok, bokhorok. Tokni bokhorok ta charta rimani, charta chai paikha. Omo mane last. O bati o rimani, bati, bati o se chaya bo. Desi hwnkhe desi no ta. Bati o sadi. Wow, nice. Tata, bye bye. Tata, Sakshi. Thana musung tongkha da bo. Tata. Tata. Naithokjago ta, omo naithokjago. Ma bazar ni kaisa khum pai ani bed o, mane, aino rikha ta. Oboni smell belai no kaham phai hwnwi. Mane, ang chwrai phuru, mane, chini nana songrok omo bed ni gana, mane, tamo sanai, je pillow ni gana tonio ta, mane, smell kaham phaio tai je chwng thuphuro, mane, relax feel wngo hinwi. Mane, saimi agini borok rok omtwi rok sao ta. So, o khum ma tubui phaijak ani bed o. Tabuk to omo khata tongo, khata ni mane saka o rikha ta. So, oboni smell belai no kaham. So, thank you, mummy no bo. Naidi do ang scooty bo oro no park khaio, white line ni bisingo park khaio. Hai phano naidi omo nosto khai rikha, khoroksa wansa. So hey guys, ang tabuk thangwi tongo ani car ni looking mirror ang adino order rimani, tabuk tini 4 din, 4 din, 3 din wngkha order rimani. Tini phaikha hinwi call khaikha, so ang thangwi tongo Kashipur o. Wngkha ang omo glass thepanani bagwi, so nai tongdi tini vlog. Tai tini office ni belai no samung tongo, tabuk kisa free time hinwi tabuk ang glass thepanani thangwi tongo. So nai tongdi tini vlog kisa leri upload khainai, sarigo upload khai mangalak, so naigana vlog nai tongdi, belai no hambai. Tabuk ang Chandrapur sogwi naikha. So guys, looking glass wngkha thik khai paikha. But omo tamo sanai, mane borok wngkha kaham khe borok sap khai riya khuta, but nogo thangwi sap ma khainai. Naidi tabuk ukologo bo nugwi tongo. Looking glass thepayawi borok gari chalogwi tongo ta. Kwbangma borok tongo looking glass thepayawi gari chalogwi ta. Tai kwbangma borok tongo je looking glass tong phano mane looking glass use khaiyawi gari chalok da. But looking glass use khaina nango, omo must used, omo 100% use khaina nango. Drive khai phuru nini ukulogo sap phai, nwng overtake khai phuru nwng nini ukulogo bo da masa overtake khai tongo, omo to joto bo naina nango, looking glass must nango. Tai omo je back nainani bagwi, ukulogo nainani bagwi omo bo nango. Tai nini passenger seat ni je looking glass omo kwrwi phano wngo, mane cholio ta. Hai phano driving seat ni je looking glass, looking mirror omo belai no nango, belai no important omo. So omo thepakha tabuk, borok sao mane 1400 ridi hinwi sao ta. Hai phano ang 1115 riwi phaikha, mane 1150 riwi phaikha ta. Tamni hinkhe ang car ni jekunu wngkheno ang oro phaio, Kashipur o phai borokni oro thik khaio. So borok mane chinio ta agini simi, so borok 1400 riwi samani ang 1150 riwi ang phai phaikha. Tabuk nai tongdi ang nogo thangwi tongo, nogo thanani pore bo ani tini belai no kam tongo, ang buphuru o video edit khainai, buphuru upload khainai saimanliya, but naigana horo phano ang upload khai rinai. So naidi, nai tongdi, ang tabuk Chandrapur o sogwi naikha. Tabuk nogo phai sok phaikha, o bosorni tini first time lichi nugwi tong, lichi. Naidi aswk kotorma kotorma. Ani eye tracking ni bagwi oro focus wngya wng tongo ta, abo naidi. Eye, mane eye ani mokolo focus khaio ta, naidi tabuk. Obo chanai tabuk ang. Obo wngkha lembu sorani, uma. Obo wngkha lembu sorani lichi. Obo wngkha lembu sorani lichi, lembu sora. Thogo. Thogo hai phano, mane omo kotor ta, mane bini seeds, seed no tam hin Kokborok bai samya, mane bichi, seed kisa kotor ta, but hai phano thogo. O jaga o kisa mane kosom kosom khe kwrwi da, omtwi rok tong khe ang chana muchungya ta. Mane omo naidi ekdom kuphur khe obo kaham ta, omtwi rok tong khe mwkhang naithogo ta. Omo bo naidi, omo bo kuphur. Omo bo kuphur. Kwbangma borok ano swngo do je ang miya Mother Day ni bagwi kaisa video upload khaimani. Kwbangma borok ano swngo ta, mane ma ni age bwswk hinwi. Ma nangki chahi kya no hangaiba mina. Mama mandena. Kei maliba. Maje mandena. Ani 27 nang khe mani busuk wngnai norok wansugwi naidi ta. Haphano ma kisa dati no kaijak hai phano, mane ma sai tongo mani 25 years ini. 25. Mana lagi 27, ama le 25. 27, mane ani 27 ta, hwnkhe mani hwnkhe half century kakha ta, hwnkhe norok wansugwi ta mani age busuk nai ini half century kakha. Miya rangchakni ring rimani omo mane khulugwi rikha ta kisa ongkorok, tamsanai. Kisa kam khainai hinwi omo khulugwi rikha ta. Belai no hambai. Belai no hambai. Video. Video. Naima. Naima. Naima bagwi. Naima bagwi.